Historii kasiepści reśnote łet zyciątkły łepierała sa na dynamice płedimnianców młodych. W 1843 roku Florian Cenywa, jak no studyra wrocławskiego uniwersytetu, płedimo swoje pierwsi namaznuny dzejania w kasiepści zajmie. Midzeny leźnika ma literackie słowiańścigłe towarzystwa, wegłyszy referat płet titla Łeterni stoiznie germanizacje Kasiub. A do warszawścigłe ciądnika Witrzenka słowiańści przezyrk, syły etnograficzni łebrysci płet titla ma Szczodryci, a tyś Wileji nowigłe rokły. Piersi znuny tekste napisane płe kasiepskły, władapartnenim łet płelścich tekstów z kasiebizma ma znunych z dawniejszych załestałosców. Łenie tedy 26 lat story. 6 płesobnych kasiepścich publikacjów wedywy nigle kunci 35 rok ziecygłe. Jarość derdowścich, teren tak richtich jak no piersi płedimną piękną literatura w kasiebiznie, łet 1875 roku, tak te jak no 23 litk, robi w Kłebłysewie jak no szkulny, a przedtem łebrycy są w płelścich nyrodnych strzodowiściach. Jegłe nowyżniejszy dokys łepano ciorlińścim co do płycka płe sece jachu, płe wstywy w 1880 roku, jak derdowści jest styry 28 lat. Friedrich Lorenz za stypendium łet mecklenburskiego knyza przeiździł na Płemłerzy, żeby badyrować język a kultura Słowińców, jakie 27 lat story, to je w 1897 roku. Izydor Głygłewści szkulnym we Wdzidzach, a przód był już w Zirżuńźnie i Kłenarzenach kwelkwescyżne, łestył w 1893 roku, jak był 24 lata story. Zyciątk w zycigłe muzeum, jaci wysadził w gromadze ze starsią łe 14 lat białką Tydorą, to 1906 rok. Izydor je tej story 32 lata. Za rok z inicjatywy Jegłe i Lorenza płewstywy kasiepści ledo znajarści towarzystwe. Aleksander Majkłewści w Chłanicci gimnazeje udzylo sam w kwele filomatów, matura zdowo w 1895, a tedy mieszky ły w lamkły. Tułe wchydy na kasiepską stegna, cej pisze swoje pierwsi literacci dokazy. Łenież studieje w Berlenie cej we Gdyńskim, łoje w 1899 roku wedywają. Łenie tedy 23 lata story, a idzie ty łe płelsko-języczną wieszta Pielgrzymka Wejherowska i kasiepsko-języczną szpwertowną poema jak w kwescyżnie kwescelny głełebrele. Za rok przecigo do Gryfie, gdzie płeznywy historię i mit zypadny płemłerzygłe kasubie. W Rycy na Gdyńści płemłerzy w 1904 roku, a za rok zaciny wydawać do dywk do gazety Gdyńści płet titla Drużba pismłe dla płelścich kasiubów, tedy łenie 29 lat story. Kłeło kasiebłe logów na pelplińścim dechłewnym seminarium
płewstywy w 1908 roku z inicjatywę 22-latnygłe Jana Karnowścigłe, co kasiepścima sprawa ma zajmusa, łetciede wstąpił do biskupi progimnazyje Collegium Marianum 10 lat wczasni. Tyś w 1908 Karnowści płeznywy majkłewścigłe i bierze łudzyl w wysadzenim piersigłe, płelścigłe, spłeleznołe kulturalnygłe ciundnika na płemłerzym gryf pismo dla spraw kaszubskich, któren sałuznywy za łesoblewie wyżny. Dly płewstanigłe w 1903 roku Towarzystwa Młodokasiebów. Do wielgi trójce młodokasiepścich utwórców rechuje sa tyś Leona Hejka, jaci do kłeła kasiebłe logów wstąpił w roku jego płewstańgłe. Był tedy 23 lata story. Za rok Hejka dywy referat łe etymologię płezwe kasiebę, a w płestampnym roku styku sam z majkłewścim. Tak me dopierze jesme do młodokasiebów dolazły. Jak towarzystwe płewstywy, łet trójce, leno majkłewści my ju te 35 lat skończony. Regionalny zrzeszenie kasiebów, w organizacji wysadzony dli webarne pryw kasiebów ideowi Kasiub Łedrodę, powstała w 1929 roku. W organizacji parłancioła 3 płekwelenia dzejarzów, łed i zwyczajnych dzejani młodokasiebów, jak majkłewści i Hejke, płeśtudyrów. Zaprzęgła do kasiebstwa między innymi Aleksandra Labuda, 27 lat, Jana Trepcika, lat 22, albo jego rówieśnika Karola Krefta. Żadan robłete z trzodowiścia była gazeta Zrześ Kasiebski, wysadzony w 1933 roku, dojaci pierwsi dokaze dele tyś młodi runice, a późni badyrowie i aktywistce jak Jun Rąbści w roku swojego debiutu 20 lat story, albo Franceśk Grecia, co debiutował jakno 24 latk. To już legendę stoziłe konkurencję z reszińców z Klekłewcama, to je łebindą związaną z płewstałym w 1937 roku ciądnika Kleka. W tym karnie tyś młodych nie felowało. Pałela siewci liłe na roplacie Jana Biandzi, co w roku płewstańgłe kleci, bele płesobicą 27, 25, 24 lata story. Dynamika przedwojnowi kasiepści resznote, ju dokazeje gajasa chce tak wej ujerzmic. I tak ju drywka nut wemionować język znajarza i etnografa Bernata Zechta, przydnika kłeła akademików kasiebów w kartuzach, a poetemu piersigłe przydnika kasiepścigłe zrzeszenigłe Aleksandra Arenta, albo tyś sekretyra Aleksandra Majkłewścigłe i naczelnigłe redaktora Kasiub, dotywkły do gazety kartuskiej Feliksa Marszałkłewścigłe. Ti prawie płedima, że miele ju dost steli zasłużony dla regionalnej reśnoty. A jeż doch niemało miele dokazac. Kłeweni w 1939 roku płekuńciele płesobicą 32, 27, 25 lat. Łejna regionalny głedzejani nie miał zdesiony. W 1939, 28 lat styry Andrzej Bukłewści, wiawerno całe okupacje, dywy wekły tłe kasiepści literaturze.
Łet 1941 roku, jak no płelści żołnierz na emigrację, publikować w płelści płemierści zajmie zaciny 21 lat story Lech Buntkłewści, poznisi wespółtwórca kasiepścigłe zrzeszeniegłe. Płełej niemłodych w kasiepści resznoce dali nie felowało. Wydają łeni do teatralnych i folklorystycznych karnów wziochły PLR-owścich teskniunczków za ledołescą, ale do w 1956 płewstywy kasiepści zrzeszeni, a jutede w sprawach regionu robią 26-latny Tadeusz Bolduan, 27-latny Izabela Trojanowski. Łet z lotu kasiepści młodzezne w 1959 w Kłescyżnie młezie gadać złe płerechły płełejnowi resznote młodzeznowych organizacjów. Chłec 2 lata rechli płewstył w kartuzach klub młody kasiepści inteligencje, płet prowadnictwa 23-latnygłe Edmunda Kamińścigłe, a na przełomanim 1957-1958 karność tudyrów kasiebów w dechłewnym seminarium w Pelplenie z 22-latnym klerika Władysława Siulesta jak no przydnika. W roku ciej był zjost we Wejrowie płewstył klub młodych kasiebów miona liłe na hejci płedłedzą 25-latnygłe Jerzygłe Ciedrowścigłe, a we gduńskły karność tudyrów kasiebów Wermłyst, ja ci prowadzył 22-latny Wejcech Ciedrowści. Łet 1963 roku do dziś dnia istnieje karno płemłerani, tak młodzeziówka kasiepścigłe zrzeszenigłe, póz dni przerobiony na sztudyrską organizację. Zrzeszeni łet 1964 i kasiepskłe płemierści idze dali ze swoim zajaniem. Kryj i region mają swoje niełubetci, a płesobny płekłelenia kasiebów doparłanciwają do cygnuncy sałet ciundu ceniwe resznote. Zgrepkłewani dzejanigłe w łebremim wieldzi instytucje, jaką je kasiepskłe płemierści zrzeszeni, na jacis irt łestedzeło proces, resznigłe płewstywanie nowych płedimów. Zacim tyś stojała łeciewidny dla regionalny resznote musiebnost, stójnygłe budowanigłe, swojgłe intelektualnigłe i cywilizacjowigłe kapitału w warenkach funkcjonowani w autorytarnym państwie. Brzadności robłe te było widzieć, wścierkły, ga kasiebi ze swoima doświadczeniama weśle do nowi jawernote płe 1989 roku. Tede przeszło łeziewieni, łebczas chternygłe dych młodych łesoblewie dokyzył, że kasiepskie sprawa je wiedno aktualny, a do zrobieni je jeż fłyl. Pluralizację strzodowiścia za to dokyza, że kasiebi, płedimnale wezwani, dopasowani zgrywę dzejaniów do nowych warenków. Instytucjową pluralizacją dało widzec między insi Maciej w 2011 roku powstała kasiepska jednota. Wesprzód wespół załuźców tistowyre, jak zrzesiwa kasiepścich narodników, łekrum Wejcecha etmańścigłe bele 27 lat styri Karol Roda, cie 20 lat styri Mateusz Titesmejer. Łesoblewą łebyndą dzejaniów, jaci płedimniancy łet młodych dodało świeżote, była literackie wedowiznowy reśnota. Placa na literatura była nowi ciundnici, jak powstały w 1990 tatczezna. W roku wysadzeniu pismiona Piotr Dzekanowści 25 lat, Wejcech Etmańści 25 lat,
Mariusz Śmitka 24 lata, Dariusz Siemiklewści 24 lata, Jarosław Elwart 23 lata, Eugeniusz Preczklewści 21 lat, Artur Jabłońści 20 lat. A ty Szwedroda, Zimk, pismiono programuełe, modzeznowigue literatury karnały ty sami poezwie, Norda, Złąk Kasiepści, pismiono Kasiepściłe kluby klerików jutrznie w Pelplenie. Ty wsiądze szłobe do parłanciec wekaze młodych zajarzów, szlachłewny jak kweltatczezne, cole mało sztudyrów. Łekłema wedowiznowi resznote, chyba słechy jeść apartno wemienic, wedowizna region Jarosława Elwarta, co łenia założył jak był 25 lat styry, wtesuns 900 dredzim. Do dziś to je jedna łet tych przydniejszych wedowiznów publikujących literaturę kasiepską i łe regionalny tymiznie. Żeby przyńc do łepłewydaniu łe zyzdniołece, co je tą richtig zamkłoscą henigłe rapuertu, historyczni narracje nutie postawić z grańca. Woźnym wydarzeniem jaci samo dało sa na wymierzeni nowi stegne dzejani młodych, był pierwszy kongres młodych kasiewów, którym był 19 smuta na 2016 roku, a jaci w organizatorze wypamiętnile publikację Kasiepskie młodych rewolucji autorstwa Katarzyny Kankwewści-Filepik i Eugeniusza Preczklewściłe. Łen tyś zaczął opisywaną w rapuerce resznota młodzeznowych kongresów i midzekongresowych zjazdów. Wnetka dekada łet tego wydarzeni to sa zdywy bec pasowny ciunt, jaci możemy płezwać dziś dnia. Chłec zdrunce na ta chwatkwest, jak sa imo wszeldzich młodzeznowych resznotów, a tyś chłódkwest spoleznowych i cywilizacjowych zinaków, chterny me wsiedce do świetciume, nie było można, żeby niechterny z wnętrza swęjca zapowiadających procesów sa nie przerwałe, abłe zwiksia nie łestedłe. Z jednej strony to może wezdrzec za stratą, ale zdredzi je to myst świadectwe chwaty resznote. Przez żeni sa sprawie młodzeznowych płedimnianców, w ebremim etnotankły, my szansa wemierzec płesobną grańca w historię tych płedimnianców. Łesoblewie jeźle dzniowi młodi, dostuną łet płebiesc na brekłewnotę, jaci weryżają, a wiada ich gwystnych płedimach banze ziełe łebgadiwuny tak w wąscich jak szerocich łekrążach. Enen wstęp miał na celu przedstawić, jak wyżną rola w kasiepskłe płemierści resznoce łedizy ciątkły grele młodi ledze, co le mało dopirze wchydający w dozdrzeniały ziecy, jaci równak z dnia parłanciusa na masewima głowama. Często to, zieleni safta resznota w dele, musiało sa zadzejać nimłe zgrywów, chterne w tamtoczasny kasiepści resznote brały góra, a tyś przyką pojedyndzeniu moje rozsławionych i zasłużonych. W łeblecim płekoleniowych różniców to często idzie zrozumieć. A równak kasiepści resznoce wiedno na dobry wechydała ambicje. Nawet kajeźle później spełnione w jacim małym parce. Chcemy letej postawić so wezwani. Nabrać powszechniejsi sfiundę i zrozumieni dla dzyzdniowi resznote młodych. Do chłednich zanoligo im słechy przyndnota.